MS Karbi Equalization NGO asong pen Rongni arat aphan longthu akejoi pen keronpon. Karbi Lo Charli Asong mate KSA Inglongpho pen pherangke amei kangni. Phoksong LAMPS along AGM meeting lapen members kilik kapamanpon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam ADO Circle Dongka Cluster Hall along kepajutsi arni e-KYC lapen IPPB account kangpu asai kedengpon. Kardom, neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajiriklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-iktha. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam ADO Circle Dongka Cluster Hall along kepajutsi arni e-KYC lapen IPPB account kangpu asai kedengpon. Pini Vosik achiklo niphai 19 Urmi arni, adap porphai 10 apor malom pen PM Kisan mate sai chotiki arat aphan government pen kipi avarsai longdun pame nangji pu mathasi kedamtang ningkan 2000 Vosik achiklo pen sai klembom vangbomsi kaprek kaprek adim along batai throk throksi an klempon tanglo. Lasi pini kepajutsi arni sitame Dongkamukam ADO Circle Montu Saikia, Chesong Terang CSC, Joelson Rongphar AEA, anparta Prantik Bordoloi IPPB atum chelangpet pen e-KYC lapen IPPB account kepajutsi kangpu arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Rongkhang Development Block along kedengpon. আমাৰ একচুৱেলি 12 জুনৰ পৰা 19 জুনলৈকে PM Kisan আঁচনিৰ অধীনত আমাৰ ডংকামুকাম ADO চাৰ্কলৰ আণ্ডাৰত আমাৰ এতিয়ালৈকে আঠটামান কেম্প চলি আছে। সেই কেম্পত আমাৰ যিসকল আমাৰ ফাৰ্মাৰ্ছ বা বেনিফিচিয়াৰী, তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ আপোনাৰ e-KYC আৰু যিটো আধাৰ, যিটো আপোনাৰ লিংকিং, প্লাছ যিখিনি আমাৰ IPPB, যাৰ একাউণ্ট অপেনিং কৰা নাই, সেইসকলৰ কাৰণে আমাৰ কেম্প চলি আছে। আৰু বিশেষকৈ আমি 12 তাৰিখৰ পৰা 19 তাৰিখলৈকে আমাৰ সাত-আঠটা অলৰেডি কেম্প হৈ গৈছে। আমি ডংকামুকাম ADO চাৰ্কলৰ আণ্ডাৰত আমাৰ টোটেল টাৰ্গেট আছিলে 434 নাম্বাৰ্ছ। এতিয়া আমি সদ্যহতে আমাৰ 150 মান ক্ৰছ কৰিছে আৰু অলপমান পেণ্ডিং আছে। তাৰ কাৰণ হ'ল কি, আমাৰ বৰ্তমান ৰেইনী ডেৰ কাৰণে বহুত মানুহ পাহাৰৰ পৰা আহিব পৰা নাই। আৰু সদ্যহতে আমাৰ কাৰেণ্টৰ আছে প্ৰব্লেম। এই কাৰেণ্টৰ প্ৰব্লেমৰ কাৰণে আমাৰ যিবিলাক লেপটপ আছে, সেইবিলাকৰ চাৰ্জবিলাক শেষ হৈ গৈছে। আৰু আমাৰ বিশেষকৈ IPP ক্ষেত্ৰত আমাৰ চাৰ্ভাৰটো মেক্সিমাম ডাউন থাকে, সেইকাৰণে আমাৰ অকণমান কাম কৰিবলৈ অসুবিধা হৈছে। আৰু বিশেষকৈ আমি যিমানখিনি কৰিব পাৰিছোঁ বা যিমানখিনি কৰিছোঁ, আমাৰ টোটেল 150 মান ক্ৰছ কৰিছোঁ আজিলৈকে। Lasi pini dak nelitum dak Dongkamukam ADO Circle, dak kebipon Cluster Hall along kebipon alam kebipon lo. Tema kedamtang 12 June achiklo ke, Vosik achiklo ke, laso arni pen ta mane ladak nelitum e-KYC lapen IPPB account opening do. Lasi dak nelitum along ADO Circle ta mane under ta mane ini along ta mane along tin sitame long throk throksi do nelitum. Lasi laso adim biponbomlo ta mane e-KYC lapen IPPB account opening. Lasi nelitum along ladak third arni lo lake batai kethom aphong lo ladak, dak Dongka along hini lake pini lake 12 pen pini ke 19. Lasi batai kethom aphong lo lapen pini ke kejutsi arni lo. Lasi nelitum ongdung farmer atum ta mane PM Kisan lasonsi rat atum aphan kami sorkar ahin lason apot lasi kelongdunde atum aphan kapelongde apotsi dak West Karbi Anglong along abangke 1800 teman. 1879. 1879 do. Lasi laso abang ta mane longket nangji pusi nelitum aphan along along laso a-camp nangpilo. Lasi pini sitame Nelitum CSC lapen IPPB, nelitum lasonsi klemponlo, lasi pini sitame ongdung atum bangsi, labangso IPPB lapen la eKYC klemponlo. Lasi ladak Dongka ADO circle under keklemponpe ba keklempon nangji lake total lake 434 mane 434 ta mane a-farmer atum do. Lasi pini lake keklem kejutsi, lasi pini sita ongdung atum vanglo. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam pen Promes Terang report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu akenangsot abirta non angton pen arju-ik tha. MS Karbi Equalization NGO asong pen Rongni arat aphan longthu akejoi pen keronpon. Patumi Vosik achiklo niphai 18 arni, adap porphai 11:30 apor malom pen MS Karbi Equalization NGO asong Supervision Manager Manob Terang anparta Agent Klimso Tokbipi atum chepahemphu ponsi non barla apor ahut chotun chodang joike joivan nangji pu mathasi Matipung Diphu Rajen Ronghang lapen Nihang Langso Rongni arat aphan mate don 100 arat aphan akejoi pen mate anam en-e pin pen longthu keronpon. Pinpur me kedamtang arni komatne asong atum lone ke bangso alongthu anam inut pen 400 an atangka anam en pensi keronpon. Bonta MS Karbi Equalization NGO asong pen ke mentune ta rat along pen bangso alongthu anam en-e lapen hanghe akejoi lok keronpon. Anparta bangso alongthu keronpon along political party pen thangta kacherap ta ave. Lapen akerap ta hangponpe pusi Supervision Manager Manob Terang pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. To nanglitum pini labangso kene keron aputhak bang asap ton bang pachini thate. Lalo, Karbi Anglong aso along do arat do-an aphan tame itum MS Karbi Equalization ahin pen kadokave aphan tame kardom pajirlo. Lalo ahok pelo nelitum All Karbi Anglong angkang labangso alongthu akejoi pensi keronlo. Lake itum tangka sekai si nangne lapen dak ladak political pen thangnat kacherap ave lapen documents tame itum collect le, lake itum ladak non Diphu angkang chot ta kali, All Karbi Anglong a constituency tin si nelitum akejoi pensi keronpon. Labangso alongthu amen labangke SSM lapen Queen. La hini alongthu labangke hini hini si pipo. Lapen hala isi Dinabondhu pudang, labangso Dinabondhu alongthu sitame itum akejoi pensi All Karbi Anglong angkang itum ronponbomlo. Labang itum mangke batai ko-an ne keronthu ong ma ning avi thudetlo. Di, labang All Karbi Anglong angkang chot le Golaghat district pen all over India si itum keron labangke. Lasi abatai ba itum thanpon thekthedetlo. Pini bang bang 101 aphan ronponji. Labangso alongthu pen ale bang kopilo itum kadokave ta chinilo. Karbi Anglong angkang avarmon sitame kemesen angthek avebom asonsi theklonglo. Itum traditionally kive ke-en alongthu along bang kopilo, itip han an ketunji aphan tame theng chopik. Sitame labangso alongthu along bangke theng hongni ba hongthom pensi han an ta mendetpo. Theng jongsi ilitum ke-en komchetlo pulotangte itum thengpi thengphrang kechor sitame itum komchetpo. Labanglo pote asap sovet sitame ilitum organization ahin pen environment sitame kemesen angthek contribution ma itum ahin pen ta doponlo. Lapente labangso alongthu en pen sitame lalo. Laso alongthu kosonsi kelong nangji ba alamthe ke lapenlo. A constituency tin sitame nelitum along klemrappet itum agent atum dolo. La agent atum mang rong asar aphan humri dampo, rong asar atum humri delok te isi awareness program doji. Awareness program padodet aphi lote itum labangso alongthu akejoi pen ronphitpo. Lasi nangtum contact ji pote la YouTube along sitame nelitum a number pini anta do. Lapen neli number tame non nelitum atum aphan pipondetpo, dak nelitum aphan nang call tame. La kejoi pen konatsi konatsi pinai ma, ko-ansi kepinai ma, neli pen nangchingvai non tu, anta me itum piponbompo. Oh, ning arong olo jo. Chotun namphit nang de. Oh, chotun namphit po pulo si nangtum nangkepi ke neli ning karong ko-an neli ning bek ta. Jara pora si hedi nangtum nangpi ke neli ning sam-ikjin lo. Kejoi ik pe. Kejoi pen si. Rajen Ronghang arong. Kejoi pen. Rajen Ronghang arong. Rajen Ronghang arong. Dak Matipung lo? Matipung lo. Rajen Ronghang arong lo. Nangli arong lo ma labangso? Oh, arong iklo, neli ke theng ta cho-en dun ik tik mati sarpi lo po. Neta bede po, nangtum nangpi ke neli ke ning arong ik tik lo. Choro iklo. Oh, laso alongthu kelong ke nangtum kadokave aphan hirjume pen kardom lasi. Laso alongthu kelong ik abang ke nelitum dak rong asar pen birta nangpi iklo. La-an la-an arni apor adin abang thik thekthe sitame laso alongthu ron ikji. Lasi nangtum mo apor chetondun mesen pulo tangte nangtum laso alongthu birta nangle ikji apot mo endun iknoi pu birta nangpisi nelitum non kevang iklo. Labangso alongthu kepalong aphan nangtum kopi pi documents ni kepidun? Nelitum documents kepidun ke Aadhaar card, voter ID lahai si nelitum kepidun iklo. Labangso alongthu kelongji aphan nangtum aphan poisa lapuson nangkehang do ma? Nanghang ik-e, thangta nanghang he. Akejoi si kelong. Akejoi si kelong iklo. Lapen labangso alongthu kelong pen nangli ning ingsam? Oh, neli ning ingsam ikpiklo, nelitum mane aphrang pen ta lason alongthu kelong pu ave. Lasi la NGO ahin alangtum aphan setame nelitum choro iklo, ansose alanglitum hirjume nelitum pithu iklo, ansose pachingthur thu iknang. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte pini adunthu akenangsot abirta non angton pen arju-iktha. চৰণ পৰৰ পৰা very much thank you for coming. Recently আমি কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন আৰু অনুসূচিত জাতি যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ আৰু ডিমাচা ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন মিলি কিনি আমি National Commission for Scheduled Caste, National Commission for Scheduled Tribe Chairman আৰু Social Justice and Law Minister Brajendra কুমাৰ সিঙক আমি লগ কৰিব গৈছে আৰু একটা মেমৰেণ্ডাম দিছে। তাত মেমৰেণ্ডাম দিয়া কাৰণটো হ'ল, ইমান বছৰত পৰা যোনটো আমাৰ ST আৰু যোনটো আমাৰ SC অফিচাৰকেইটা থাকে, গ্ৰুপ A officer হা, এইটো group B, C নহয়, ক্লাছ 1 অফিচাৰ, ইমান বছৰত পৰা মানে seniority base, promotion বেছ মানে বস্তুটো এনজয় কৰি আছে। আৰু ৰিচেণ্টলি আছাম গভৰ্ণমেণ্টে যোনটো আমাৰ ST আৰু SC কাৰণে একটা প্ৰভিজন দিয়া আছে, that provision is called consequential seniority. এই কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটিটো এতিয়া আছাম গভৰ্ণমেণ্টে কেবিনেটত ডিচিজন লৈ কিনি হাতাই দিছে। তো কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি কি হয় ক'ব ক'লে এক্সাম্পল আমি এক্সাম্পল কৈ দিম। লাইক মই হ'ল ST, SC candidate, হা, মই হ'ল থাংচিং টিমুং হ'ল schedule caste candidate officer, আৰু আমাৰ ৰাজু ইংতি হ'ল জেনেৰেল কেণ্ডিডেট। আমি যেতিয়া আমি অফিচ জইন কৰা সময়, আমি ডিপাৰ্টমেণ্টত অফিচ জইন কৰা সময় আমি একেলগে তাত গৈছোঁ, বাট আমাৰ ৰিজাৰ্ভেশ্যন থকাৰ কাৰণে আমি প্ৰমোশ্যনটো মই ফটকৈ পাই গ'লোঁ। 6 মাহ পাছত, 2 মাহ পাছত আমাৰ যোনটো জেনেৰেল কেণ্ডিডেট আছিলে ৰাজু ইংতি, এইটোও প্ৰমোশ্যন পাই গ'ল। প্ৰমোশ্যন পাই গ'ল, মোৰ পৰা লেভেল হৈ গ'ল। বাট ইন চিনিয়ৰিটি চাব গ'লে ৰাজু ইংতি মেৰিট বেচিছ পৰা আহিব পাৰে, he will be junior to me, junior to the officer of ST and SC candidate. Why? That provision is called consequential seniority. মানে directly, indirectly ক'ব গ'লে consequential seniority হ'ল the provision that has been given to ST and SC officer of Group A to get promoted and to become seniority. এইটো প্ৰভিজনটো এতিয়া মানে আছাম গভৰ্ণমেণ্টে এতিয়া মানে বন্ধ কৰি দিবৰ কাৰণে মানে ডিছকাশ্যনটো লৈছে আছাম কেবিনেটত। তো এইটো বস্তু কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি বস্তু হ'ল, এইটো আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনত এমেণ্ডমেণ্ট কৰা বস্তু হয়। আপোনালোকে চাব পাৰে 85 এমেণ্ডমেণ্ট, আপোনালোকে গুগলত টাইপ কৰিলে তাত গোটেই বস্তু পাই যাব। 85 এমেণ্ডমেণ্টত কি কৈছে? 85 এমেণ্ডমেণ্টত আমাৰ ST আৰু SC কাৰণে কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি দিয়া হৈছে। হা, এইটো কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি দিয়াৰ কাৰণেহে মানে আমাৰ ইমান বছৰৰ পৰা আমাৰ SC officer হওক, আমাৰ ST officer হওক, প্ৰমোশ্যন পাই আছে, চিনিয়ৰটো হৈ আছে। এতিয়া আছাম গভৰ্ণমেণ্ট ডিচিশ্যন লোৱা পাছত আমাৰ যোনটো প্ৰমোশ্যন হ'লেও আমাৰ চিনিয়ৰিটিটো নাইকিয়া হৈ যাব। আমাৰ ST candidate আৰু আমাৰ SC কেণ্ডিডেটত গুগলত টাইপ কৰিলে তাত গোটেই বস্তু পাই যাব। 85 এমেণ্ডমেণ্টত কি কৈছে? 85 এমেণ্ডমেণ্টত আমাৰ ST আৰু SC কাৰণে কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি দিয়া হৈছে। হা, এইটো কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি দিয়াৰ কাৰণেহে মানে আমাৰ ইমান বছৰৰ পৰা আমাৰ SC officer হওক, আমাৰ ST officer হওক, প্ৰমোশ্যন পাই আছে, চিনিয়ৰটো হৈ আছে। এতিয়া আছাম গভৰ্ণমেণ্ট ডিচিশ্যন লোৱা পাছত আমাৰ যোনটো প্ৰমোশ্যন হ'লেও আমাৰ চিনিয়ৰিটিটো নাইকিয়া হৈ যাব। আমাৰ ST candidate আৰু আমাৰ SC কেণ্ডিডেটত অফিচাৰৰ চিনিয়ৰিটিটো নাইকিয়া হৈ যাব। ইমান বছৰৰ পৰাতো আমি চিনিয়ৰিটি পাই আছে, প্ৰমোশ্যন পাই আছে, because provision থকাৰ কাৰণে। এইটো প্ৰভিজন হ'ল কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি। আৰু এই কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি হ'ল আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যন এমেণ্ডমেণ্ট কৰা বস্তু, 85 কনষ্টিটিউশ্যন তাত এমেণ্ড কৰা বস্তু। এইটো বস্তুহে বহুত কোৰ্টত, ছুপ্ৰিম কোৰ্ট হওক, মানে আমাৰ হাই কোৰ্ট কেইটামান চেলেঞ্জ কৰিছে, বাট আফটাৰ বহুত চেলেঞ্জ কৰাৰ পাছত যিমান অল ইণ্ডিয়াত আমাৰ যিমান ST আছে, অল ইণ্ডিয়াত যিমান SC আছে, এইটো চেলেঞ্জৰ ফাইট কৰি কিনিহে 85 এমেণ্ডমেণ্টত যে আমাক ST আৰু SC কাৰণেও আমাৰ কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি লাগে বুলি এটা প্ৰভিজন দি দিছে। এইটো আৰ্টিকল 16(4)(a) তে আমাৰ 85 এমেণ্ডমেণ্ট কৰা সময় আৰ্টিকল 16(4)(a) তাত আমাৰ কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি দিয়া আছে। এই কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি থকা কাৰণেহে আমাৰ SC candidate হওক, আমাৰ ST candidate হওক, যোনটো গ্ৰুপ এ অফিচাৰ হয়, এইটো মানে প্ৰমোশ্যন পাই আছে, এতিয়া চিনিয়ৰিটি হৈ আছে। এতিয়া যোনটো আছাম গভৰ্ণমেণ্ট এই চিনিয়ৰিটিটো নাইকিয়া কৰি দিলে আমাৰ SC আৰু আমাৰ ST যোনটো যিমান অফিচাৰ আছে, আমাৰ প্ৰমোশ্যন পালেও আমাৰ চিনিয়ৰ নহ'ব, আমাৰ জেনেৰেল তলতহে থাকিব লাগে, জেনেৰেল অফিচাৰ তলতহে থাকিব লাগে। এইটো কাৰণে মই এইটো ক'ব খুজিছোঁ, আমাৰ ভাৰত সংবিধানতেহে আমাক দিয়া আছে কোটাটো। শ্বেডিউল কাষ্ট আৰু schedule tribe, OBC যিমান ৰিজাৰ্ভেশ্যন আছে আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনত দিয়া বস্তু, এই কনষ্টিটিউশ্যনত দিয়া ৰিজাৰ্ভেশ্যন, এই কনষ্টিটিউশ্যনত দিয়া কোটা, এই কনষ্টিটিউশ্যনত দিয়া যোনটো এমেণ্ডমেণ্ট কৰা বস্তু, এই এমেণ্ডমেণ্ট কৰা বস্তুকে এতিয়া এভইড কৰি কিনি আছাম গভৰ্ণমেণ্টে এইটো ডাইৰেক্ট ডিচিজন লৈ কিনি কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটিটো হাতাই দিয়াটো আমি কাৰ্বি student association, Dimasa student union আমি অপ'জ কৰিছোঁ। আৰু মই chief minister of Assam doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা আৰু ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং এইটোহে ৰিকুৱেষ্ট কৰিব খুজিছোঁ যে যোনটো 85 এমেণ্ডমেণ্টত লিখা আছে কনষ্টিটিউশ্যনেল চিনিয়ৰিটি, এই কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি থাকিলে আমাৰ ST হওক, আমাৰ ST community যোনটো অফিচাৰ গ্ৰুপ এ কাম কৰা, এইটো চাফাৰ নহ'ব। এইটো কাৰণে আমাৰ ST আৰু SC যিমান অফিচাৰ আছে, যিমান কমিউনিটি আছে, অলপ ৰেচপেক্ট দিব লাগে আৰু অলপ মানে ভালকৈ এই বস্তুটো চাব লাগে যে মানে in coming future আমাৰ ST আৰু SC অফিচাৰকেইটা হাম্পাৰ। মই chief minister of Assam doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা আৰু ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং এইটোহে ৰিকুৱেষ্ট কৰিব খুজিছোঁ যে যোনটো 85 এমেণ্ডমেণ্টত লিখা আছে কনষ্টিটিউশ্যনেল চিনিয়ৰিটি, এই কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটি থাকিলে আমাৰ ST হওক, আমাৰ ST community যোনটো অফিচাৰ গ্ৰুপ এ কাম কৰা, এইটো চাফাৰ নহ'ব। এইটো কাৰণে আমাৰ ST আৰু SC যিমান অফিচাৰ আছে, যিমান কমিউনিটি আছে, অলপ ৰেচপেক্ট দিব লাগে আৰু অলপ মানে ভালকৈ এই বস্তুটো চাব লাগে যে মানে in coming future আমাৰ ST আৰু SC অফিচাৰকেইটা হাম্পাৰ হ'ব নালাগে, তাৰ চিনিয়ৰিটিটো হাম্পাৰ হ'ব নালাগে। এতিয়া যোনটো গভৰ্ণমেণ্টে, এতিয়া গভৰ্ণমেণ্ট অফ আছাম এতিয়া কেটচ up rule follow কৰি আছে। কেটচ up rule follow কৰিলে আমাৰ ST আৰু SC কেণ্ডিডেটবিলাক আমাৰ এচেলাৰেশ্যন প্ৰমোশ্যন নহ'ব। প্ৰমোশ্যন হ'লেও আমাৰ চিনিয়ৰিটিটো এই জেনেৰেল অফিচাৰ তলতহে থাকিব লাগে। বাট জেনেৰেল অফিচাৰ তলত থাকিম, বাট থাকা মানে থাকিম মানে আমাৰ 85 এমেণ্ডমেণ্ট তাত লিখা আছে যে আমি চিনিয়ৰিটি হ'ব পাৰে বুলি। আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনহে আমাক এই প্ৰভিজন দিয়াৰ পাছত এতিয়া এই কনচিকুৱেঞ্চিয়েল চিনিয়ৰিটিটো হাতাই দিয়াটো, we directly oppose the decision made by the Assam government. So we appeal the Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma, and also the Chief Minister, the CM of Karbi Anglong, Dr. Tuliram Ronghang, to please discuss the matter regarding the reservation in promotion for ST and SC with the consequential seniority. Lasi consequential seniority ateng dolo putangte kasiksak abang thangta avelo. Itum kini abang ke lalo. Kardom. Tangte pini adunthu akenangsot abirta non angton pen arju-ik tha. Bhoksong LAMPS along AGM meeting lapen members kilik kepamanpon. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Bhoksong LAMPS along kedamtang Vosik achiklo niphai 18 Bhomkuru arni annual general meeting lapen members kilik kepamanpon. Pinpurmi sorkar ahin pen aron kaselampon mate ahavartin mate rong rup asar aphan sang heihui kepalongji aphan cooperative society alongtin mate ahavartin along pedoponlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency arlo Bhoksong along pusitame kedamtang ningkan 2006 aningkan pen pangchengponsi ad hoc committee pensi bangso LAMPS chariponbomlo. Lapen pining ningkan 2023 aningkan kechengsi aphong bangphu kilik kedamtang Vosik achiklo niphai 18 arni pamanponlo. Bangso kilik pedode aphrang ningkan esek annual general meeting AGM amei padoponsi bangso amei along alohi aman pen kachetongdun lake lakhai isi Duar Amla constituency local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro alohi aman pen chetongdun. Lapen anparta abarim Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council Joyram Engleng, Duar Amla BJP Mondol Committee ameiphu Khorsing Bey, Duar Amla constituency VDC Chairman Gojen Kro, lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Lasonsi AGM amei ingsamjin pen pachunpondet aphi kilik padoponlo. Bangso kilik kepadopon along kadokave bang 27 abangphu bangphi atum pen kilik chepatedunsi bang 15 Bharatiya Janata Party mate BJP asong ahin pen chepahaiponlo. Lapen bangso kilik mate bangphu kangvai pon along shareholder mate vote kipi atum kadokave bang 326 avote angbong pen bang 380 abangphu bangphi atum pen vote jok pon pen anparta Bharatiya Janata Party asong pen kilik kachepahaidun atum aphan EM Prabhat Chandra Taro ahin pen akero pipon pensi alanglitum aphan archo ponsi mesen pen pachun ponlo. Kardom. Pini ladak Bohoksong Cooperative Land Society along laso kilik kepadopon anghoi 15 sitame nelitum Bharatiya Janata Party mate BJP ahin pen kachetoidun akorte ingjir atum si hailaplo. Lapen ning kangsam alamlo, athema kedamtang anta Bharatiya Janata Party mate BJP pen ladak la Cooperative Land Society pen rat atum apharman penang an keklem nangji akam an tame klem ponlo. Chairman Bihu Sing Teron akehai abarim chairman lo, non puthot kangvai ta nelitum chingvai ponthupo, alangtum kadokave a-team hoi keklem kedam ta mesen, lapen BJP hoi pen rat atum aphan keklem kedam pen chenglok keron kebak ason tin ta anuttin aphan ta ron ponpet, kelongpet ajoine monit atum aning chingsam ajoine ongdung difference a-vote pensi nelitum BJP pen kachetoidun bang 15 aphan sitame rat atum pehailo, shareholder atum pehailo. Kat si kachepatelo pini labangso kilik. Pini kadokave nelitum la BJP pen kachetoidun abang nelitum ke bang 15 lo, lapen Congress pen bang 13, lapen bang 13, inut abang ke alanglitum abang ke pini independent putang, Congress ahin pen kali pusi nelitum chinidun, mane bang 13 lapen inut, mane bang 14 lo he. Nelitum pen opposition pen bang 14 lo, Congress bang 13, inut abang ke alangtum independent pu bisar lo. Lasi nelitum Congress hoi, sorry, la, alangtum Congress hoi pen kachetoidun atum abang ke haimedetlo, BJP pen kachetoidun arat atum aphansi, mate candidate atum aphansi rat atum ongdung a-vote pen nangpehai pilo apot suri suri akardom alangtum aphan ta pajir-iklo. Mo aphrang sitame lason hirjume cherap chetu nelitum along nangpedunbom pulo, nelitum sitame la-an sose rat atum aphan keklem aning hang do-olang, kepechun nangji keklem nangji ta do-olang, lahai sitame mo aphrang klem longpo pen chunpo pusi neli ning. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live. Tangte pini prime time abirta ke la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.